casado y con hijos. Mira, Chiqui, mira. Dile hola al muñeco. No le tengas miedo. Hola, muñeco, no te tenemos miedo. ¡Ah! Me ha pegado. ¿Lo habéis visto? Es que tú lo has provocado. ¿Te ha dolido mucho? ¿Cómo crees, idiota? Como parezca otra vez lo mato. ¡Sal, muñeco cabrón! Tranquilo, Chippy, que mamá está bien. ¿Pero qué le he hecho yo a ese muñeco? No pasa nada, ¿eh? ¡Todo el mundo al suelo! ¡Que nadie se mueva hasta que yo lo diga! Pasó el peligro. Por favor, que todo el mundo mantenga la calma. Quiere matarme y no parará hasta conseguirlo.